adeg, gadewch i ni ddysgu ffeithiau diddorol am anifeiliaid. Iawn, gadewch i ni wneud hynny, Eda. Anghofio ni un tegan. Gadewch i ni fynd i'w gael. Dewch ymlaen, dewch ymlaen. Arhoswch, Aled, wyt ti'n clywed y sŵn yna? Ydw. Roedd hyn yn ddwys. Wel, beth ydyn ni'n mynd i'w wneud nawr? Mae'n rhaid i ni droi'r anifeiliaid yn ôl i'r tegannau eto. O, dwi'n gwybod. Gadewch i ni ddod o hyd i ffon hyd. Syniad gwych, dewch ymlaen, dewch ymlaen, dewch ymlaen. Dwi'n gwybod, gallwn ni greu ffon hyd. Dewch ymlaen, Aled, gadewch i ni fynd. Perffaith, gadewch i ni dorri i. Cyflymach, dwi'n gallu clywed yr anifeiliaid. Joela, dyma'n ffon hyd ni. Gobeithio fydd e'n gweithio. Aled, wyt ti'n clywed hynny? Iau, mae'n ofnus iawn. Pwy ydych chi'n meddwl yw hynny? Llew, teigr neu panther? Dyma lew gwyn. Dybydlw, mae hynny'n iawn. Mae llewod gwyn mor anghyffredin, nes bod pobl am flynyddoedd yn meddwl ei bod nhw'n ddim ond chwedl. Mae ei ffwr gwyn yn dod o enyn prin o'r enw'r enyn atal lliw. Iawn. Aled, maen nhw mor giwt. Efallai gallwn ni eu cadw. Na, eia, ni allwn. Mae'n rhaid i ni ei troi yn ôl i degannau. O, iawn. Maen nhw mor giwt. Mae angen i ni ddod o hyd i fwy. Gadewch i ni fynd. Gadewch i ni fynd. Dyma sebra. Oeddech chi'n gwybod bod gan sebrau streipiau unigryw yn union fel ein olion bysedd? Hefyd, mae sebrau yn redwyr da iawn, felly mae'n well i ni ddechrau rhedeg. Amser i'ch cael chi nôl. Dyma gorilla. Gorillas yw'r primatiaid mwyaf yn y byd. O dybydlw, mae gorillas yn cyfathrebu gyda dros 20 o synnau gwahanol. Mae gorillas yn gryf iawn, gallant godi pethau 10 gwaith eu pwysau. Gall gorillas ddysgu iaith arwyddion, defnyddio offer, a datrys problemau. Gadewch i ni eich dod â chi'n ôl i'ch tegannau. Dyma fforchfilwr. Mae anifeiliaid sy'n bwyta morgrig yn caru pryfed. Maen nhw fel arfer yn bwyta morgrig a termitiaid, hyd at 30,000 y dydd. Nid oes ganddyn nhw unrhyw ddannedd, maen nhw'n defnyddio eu tafodau hir, gludiog i gasglu'r holl pryfed fel signwr llwch. Mae eu tafodau yn hir iawn, hyd at 23 modfedd. Amser i fynd yn ôl at weddill y tegannau. Edrychwch ar hyn. Mae'n octopus enfawr o'r môr tawel, yr octopus mwyaf yn y byd. Gall dyfu mor fawr a char. Gall octopus newid lliw, gwead, fel creigiau, tywod a gwymon. O, edrychwch, mae wedi newid lliw mewn gwirionedd. O, mae'n wlyb. Dyma alpacas. Mae alpacas yn bwyta planhigion, maen nhw mor gyfeillgar nes eu bod weithiau ddim yn hoffi bod ar eu pen eu hunain ac weithiau maen nhw'n poeri. Mae alpacas yn poeri pan maen nhw'n dadlau am fwyd neu le. Ac edrychwch, mae yna doala gyda'i babi. Mae gan goalas grefangau miniog a choesau cryf sy'n ei helpu i ddringo coed yn dda iawn. Mae babi gwala o'r enw Joy yn cael ei eni o faint ffa jelly, mor giwt.
Mae gwelas yn cysgu hyd at 20 awr y dydd. Allwch chi gredu hynny? Dyma gamel. Mae camelod yn yfwyr dŵr gwych. Gallant yfed hyd at 50 galwyn o ddŵr ar unwaith. Gall camelod gario pobl a chyflenwadau ar draws teithiau anialwch. Mae mor boeth, ond gall camelod ymdopi â thymheredd uchel iawn ac nid ynt byth yn cael llosg hael oherwydd ei ffwr trwchus. Gadewch i ni fynd â chi yn ôl at eich ffrindiau. Rwy'n caru fy nhracyn tegan. O na, mae fy nhracyn tegan yn fyw. O. O fy niw, beth mae hwn yn ei wneud yma? Mor ofnus. Nid yw hwn yn edrych fel un o fy nhegannau. Eia, dyma fy nhracyn tegan newydd. Diolch am fy achub. Welsoch chi hynny? Dyma geffyl clwydystale a buwch. Gallai ceffyl clwydystale fod mor dal a chwaraewr pêl-fasged a phwysau fel car bach. Gallant dynnu wageni trwm iawn offer fferm a hyd yn oed cerbydau llawn pobl. Gallai'r gwartheg fod yn fawr iawn a phwysau fel car bach hefyd. Mae ei cyrff yn gryf iawn. Hei ti, stop. Mae angen i mi ei troi yn ôl yn degannau ar hyn o bryd neu byddant yn torri popeth. Dyma ddraig domoto. Mae dreigiau gomoto yn y madfallod mwyaf ar y ddaear. Mae eu cynffonau mor gryf fel y gall un slap fwrw anifail mawr cyfan i lawr. Hefyd, mae'n hwn arogli gyda'i tafodau. Gallant redeg yn gyflym, nofio'n dda, a hyd yn oed ddringo coed. Ai? Naw, 10, 11. Ie, casglon ni'n nhw i gyd. Gys, gadewch i ni wneud cwis bach i weld os ydych chi'n cofio enwau'r anifeiliaid a'r ffeithiau amdanynt. Beth yw enw'r anifail hwn? Dyma Lew Gwyn. Ac nawr, beth yw enw'r anifail hwn? Iawn, gys, dyma anifail sy'n bwyta morgrig. A beth yw enw'r anifail hwn? Dyma octopus enfawr y môr tawel. Alej, beth yw hwn? Roeddwn i'n meddwl ein bod ni wedi casglu'r holl anifeiliaid. Dwi ddim yn gwybod, eigia. Hei bawb, fi ydi o, nes i eich twyllio. O, ti'n ddireidus. Illa, Aleb, oeddech chi'n gwybod y gallai crocodeiliaid gysgu gyda un llygad ar agor? Na, wnaethon ni ddim. Mae hyn mor hwyl. Gobeithio eich bod chi wedi dysgu llawer o bethau cŵl heddiw. Ble mae ein bws? Rydyn ni mor hwyr. Or, rwy'n meddwl mai hwn yw ein bws. Bore da, myfyrwyr. Plymwch eich gwregus diogelwch. Rydyn ni mor hwyr. Iawn, iawn. Heddlu, heddlu. Ble aeth e? Y ffordd honno. Gadewch i ni fynd. Diolch, hogia. Rydyn ni mor hwyr i'r
ysgol. Gadewch i ni fynd. Iawn. Caffi plant. Caffi blant. Donuts newydd sbon. Un bocs o donuts. Os gwelwch yn dda. Dyma chi. Diolch. Rydyn ni'n hwyr. Wyt ti eisiau rhai? Na, rydyn ni'n hwyr i'r ysgol. Iawn. Hwyl. Na, stop. Mae angen i ni helpu mam ni i groesi'r ffordd ai. Rwy'n meddwl mai dyma dy eiddo di. Diolch, Anwyl. O, ddim eto. Hei, brysia, rydyn ni'n hwyr i'n ysgol. Wyt ti ddim yn gweld fy mod i'n brysur? Iawn, ble ydyn ni'n mynd? I'r ysgol. O, rwy'n gwybod. Oh no. Glaw, cer i ffwrdd. Mae gen i syniad, yn bara. Rydyn ni mor hwyr i'r ysgol. Mae gen i syniad. Gwaith tîm gwych, da iawn pawb. Dim problem, roedd yn bleser. Yn olaf rydym yn cyrraedd yr ysgol. Diolch, hwyl. Cael diwrnod gwych yn yr ysgol o na, dim hwn eto. O, na. Beth ddylem ni ei wneud? Rwy'n gweld bod llythyrau ar goll yno. Efallai bod angen i ni ddod o hyd iddynt i ryddhau lydiau. Ond sut gallwn ni wneud hynny? Ydy hwn yn her? Mae angen i ni achub lydiau. Mae angen i ni achub lydiau. Wow! Ble mae'r llythyr? Byddaf yn ceisio cyrraedd yno. Nam you doesn't look. Mae'n hwyl i gyd, ond ble mae'r llythyr? Llythyr. Mae gen i syniad.
Beth yw hwn, ble mae'r llythyr? Syniad. O, dwi wedi dod o hyd i'r llythyr hogiau. Ai. Di. Siwmai? Mae'n rhy uchel. Helo, diwrnod da. Oh, yes! Allwch chi chwarae gitar? Gallaf, ai. Does dim llythyr, gadewch i ni fynd, hogiau. Rwy'n meddwl y gall y llythyr fod yma. Mae'n labyrinth anhygoel. Allwch chi weld rhywbeth? Gallaf weld llythyr. Gadewch i ni fynd. Efallai bod llythyr yma? Mae cymaint o chwilod yma? Ble mae'r asianfa? Oh, yes! Mae gen i syniad. Gadewch i ni ysgrifennu allan fa. Syniad da, gallwn ddianc o fan hyn. Oh, yes! Dabydd lwyd y felly. Mae'n gweithio. F. Fantastic. Pwy fydd yn paentio gyda hyn? Excellent. Fantastic. Mae gen i o. Awesome. Ble mae'r llythyren? Gadewch i ni chwilio. Oh, yes! Hogiau? Efallai bod y llythyren yn y tywod? Gadewch i ni
chwaraeio am y llythyren. Carreg. Llythyr. Dwi wedi dod o hyd I lythyren, gadewch I ni fynd. Y llythyr. O na, mae'n lafa. Mae gen I syniad. Oh, yes! Gadewch I ni adeiladu tŵr. Ai. Rwy'n meddwl ei Oh, bod yn yes. ddigon uchel. 3, 2, 1. Wow! Mae yna lythyren. Oh no! Neidr wen. Uno. Oh, yes! Fantastic. F. Rhyddid. Rhyddid.